Нажи-Юрта коча газ эцна соьдамаш шен беда хехна Нохчийчохь. Бохам хилла Кхошкалдера Бена боьдучу некъа тӀехь. ТӀаьхьа яй болу КамАЗ некъах яьлла 40 метр кӀорга йолчу яссаххин тогӀина чу яхана. Цунна урхалла деш хилла 30 шо долу стаг велла, нажи-юртарчу дарбан хӀусаме вуьгуш. Бохам хиллачу метте кхаьчна болчу орцаллин министраллан белхалойн аьтту баьлла яй эккхаран, цӀе яларан кхерам юхатоха. Нохчийчоьнан, Дагестанан доза билгалдаккхарца боьзна болх кхоччуш дӀабирзина бац хӀинца а. Цунах лаьцна хаам бина шина республикан комиссийн декъашхоша болх беш тӀехьожуш хиллачу Дагестанан юкъараллин векало Хадулаев Шамила. Цо дийцарехь, белхан комиссина Соьлжа-ГӀалахь хиллачу кхеташонехь нохчаша хаийтина шаьш 63 гектар барам болу латта хийца лууш хиларх лаьцна. Цул сов, Нохчийчоьнан Ӏедалша Дагестанан территорина юкъатоха мегар ду аьлла, ГӀизлар-гӀалин гергахь Кавказ некъан тӀера тӀай а, цунна тӀебогӀу масийтта некъ болу меттиг, боху Хадулаевс. Цо дийцарехь, и хаттар хӀинца а дийцаре деш ду. Цу меттигна дуьхьал Дагестана Нохчийчоьнна дӀаяла езар ю оццу барамехь йолу шен территори. Жигархочо дийцарехь, Нохчийчоьно хьалхатеттинарг Дагестанан агӀоно тӀеэцна коьртачу декъана дикачу агӀор. Нохчийчохь Гуьмсан кӀоштахь лаьцна полисхочунна шозза кхаъ балха гӀоьртина зуда. 48 шо долчу меттигерчу яхархочунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долош хилла курхалла лелорна. Иза ца дийриг 20 эзар сом ахча дала гӀоьртина иза меттигерчу инспекторна. Полисхо реза ца хилла кхаъ схьаэца. Амма шолгӀачу дийнахь и зуда юха а инспектор волчу балха еана, 20 эзар сом дохьуш. Цул тӀаьхьа иза дӀалаьцна. Талламхоша бинчу хаамца, цу зудчунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх долийна, гӀуллакхехь волчу стагана кхаъ балха гӀортарна аьлла. Оьрсийчуьрчу криминалан низаман къуйнан хьалханчо, 65 шо долчу Калашов Захарис, Шакро къоначо, къуьнан бакъонаш юхаерзийна 45 шо долчу криминал гонашкахь лоруш волчу Евлоев Ахьмадана. Букар воьлла Ахьмад олу цуьнах. Цунах лаьцна хаам бина Prime Crime хаамийн агенталло. Букар воьлла Ахьмад къу лоруш боцу кхиболу криминалан хьалханчаш шена дуьхьал ца баха, Шакрос маслаӀат дина, кхоччуш Евлоевн кхоллам билгалбоккхур бу ша, иза колонера араваьлча аьлла. И хан тӀекхаччалц Евлоевс криминал низамехь къу цӀе лелор ю ша чувоьллина мел ву. Гарехь, Евлоевна Шакро тӀехӀоттар доьзна ду Оьрсийчуьрчу набахташкахь дош лелар алсамдолуш йолчу вайнехан юкъаралло шена гӀортор йийр ю аьлла, иза сатесна хиларца, яздо Prime Crime-о.